Luma nga parang bel. Siguro kabsat, kita yun, dating nga aramid tayo. Kablaw kabsat, kada titi nimbag nga rabin. Kada nga Kristiyano, nagpatig talaga jay panagpatuloy tayo. Kasi, kada tayo, datigol tayo. Amen. Kada tayo kabsat, ori dagiti tao, kitain na jay mahalaga. Amen. Kasi, example, sino kabsat igbiboy basketball? Example kabsat, agitid dati offer ti may isang player. Amen. Good. Yung may isa, no dakdakkel aja offer niya may isa, di ba mas pilin na aja dakdakkel. Amen. Tapay, mas pakinabang at ado ti magunudan. Katkas demat kadati nga Kristiyano. Dito inyo offer ni Kristo kadati nga sa una, maawatan tayo nga dakdakkel ti pakinabang na. Iso nga, amo kabsat nga ti gol tumunggal may sa kada tayo, kahit tayo nga magunood DJ, dakdakkel nga pakinabang, kaysa dagiti banag ti lubong kabsat. Kahit kada tayo kabsat, nagaduti tao kabsat nga hanya makaawat. Kahit yaman pa'y kada tayo, tanaawatan tayo nga, dakdakkel din nyo, pero ti Diyos kada tayo, kaysa deti mundo. Tamuti kabsat nga, kupas deti hindi iyawat ti Diyos, dakdakkel nga pakinabang ti tumunggal Kristiyano, kung makapagpatuloy tayo kabsat, yan patuloy nga, maunawaan tayo pa nga, naununag kabsat. Kit siguro, awasik tumunggal may sa kadayt nga tubakder nga iyawat tayo. Diyos dito nga aramit tayo, dawatik man kabsat kabsat nga ngayon nga sister kat isutin mo yung kapal. Kung kakabsat, ito ko lang kami sa intay nga ikunit na tingaramit tayo iti apo ken itak na iti Diyos iti kumadwa kanya tayo ken maawat tayo kakabsat iti balay iti nga aramit tayo. Diyos mi nga langitan apo iday dayo mi santuan ken indaklan nga nagan mo apo itang arabi agyaman kami ta sika iti Diyos nga saan nga maibusan iti pamuspusan no kasano apo nga isabat mo dagiti kasapulan iti kararuami at iti na tinatao mi agsipod apo ta daytoy iti kamunaan kaunaan nga kasapulan ti tunggal may sakada kami no kasano mi Lord nga ituloy iti narugyanan mi pakayat mi met apo nga maidatag minto ti kararuami tunggal may sa kanya mi apo butog-buton mi nga mailitpas mi apo iti anyaman Lord nga rinugyanan mi ket agyaman kami apo tasika itdem kanya mi apo dedi rigtaken bara mi numampay minsan adu dedi banag apo wagas iti kalaban nga mangpabao kada kami ngem Lord agyaman kami na unag-unay ti grasya ken asin nga mangnayon apo ken mangbatak kanya minoddaman apo dagiti pakaiyadaywan wenno pakaisyasian mi apo iti dalan mo Lord agyaman kami apo kanyam itang arabi ket Lord sakbay na iti amin ti panangikomit mi dayti nga aramid mi apo anyaman iti makita nga mulit iti puso mi apo Lord handa ka malumbangan amin apo labanog si kapanayag kanyam ket Lord dawaten na kami kadagiti Lord nga kinarugit mi nga dalusan na kami ken apo tulungan na kami kadagiti nga pagkapuyan mi apo awan iti sabali nga kasapulan mi Lord mahaan nga digipig sa nga gapo kanyam babaen apo iti panakabalin ti Espiritu Santo nga tumulong kanyami kadagiti Lord nga pakarigatan mi tapno kas sa apo dagiti nga sakripisyo mi apo haan ka di nga masayang Lord dayti apo Dios nga aramid mi in kami manen apo dinggen sakduan dagiti sasaom manitod kadagiti instrumentom apo nga usarin Lord sika kadi apo Dios iti mangited iti panakaawat ken sirip kadakwada ket naanyaman dagiti pagkurangan si kakagtimang punno apo iti tunggal may sa kanya ket apo kapatang na kami apo nga itang arabi ipaay mo kada kami Lord di pa nakaawat nga na espirituan tapno maawatan mi apo di na uneg nga kaipapanan dagiti sasaom apo ngayon kami manen apo Dios nga mangagket para buram bendisyon dagiti kabsat nga mausar kasama titunggal may sa kanya mi apo nga awaten mi kumaapo dati nga saom nga saan lang apo nga agtalinaed nga maawatan mi no dikit may karkarigatan mi kumaapo Dios nga maut-utob ma'am amiris apo dedi kayat mo nga ipakaawat tunggal may sa kanya mi apo ket kadati Lord nga aramid mi kang arabi anyaman met dagiti trabahon iti kalaban tapno
madistract ti panunot ken di konsentrasyon mi Apo nga agdeng Lord itinagan na Jesus baluden mi Apo ket awan iti parte iti pannakabalin Apo iti siknget kadati nga aramid mi ket i-commit mi nga rod Apo daytoy nga aramid mi manipod iti rugi inggana Apo ti pannakalipas na ammo mi Apo i-claim mi nga ginunod min Apo iti baligi alawen Apo agyaman kami isubli mi iti nangato nga panagyaman ken saan Apo nga marukod nga panangidayo mi Apo itinagan mo itinagan ni Jesus ken iti tulong ti Espiritu Santo mo kunatay amin kakabsat iti amen. Ito iti kabsat nga nakatakamit at kulturite nga mga dayaw tinagyaman iti Apo. Yaman kami ken kao Apo, kada iti Apo nga kanito mi manino Apo ken tiyemponan tapno yibkas mi Apo dagiti kinaimbag mo kada kami Apo. Nga may ibos dagiti kinaimbag mo kada kami kuno unay Apo nga sikay tinagkari nga Dios o Apo nga ana kami nga panawan, ana kami Apo nga baybayan, dagiti karim kada kami nakapudpudno daw Apo. Lord, dito iti kanito Apo nga bayam na iyawat mi ken ka. Iti panangidayaw ken panagyaman mi ken ka. Tayo di kabsat. Ay buti-buti mo o Diyos. Buti-buti mo Panginoon. Sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Lord, kaya pinakanito ako, patuloy na ka ako, may tanpo ka Diyos. Ay buti-buti mo Panginoon. Sa lahat ng oras at sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Patuloy ti kapsat. Ayaw ti Diyos kita yung mga kanito. Minsan mapay kakapsat. Kaya buti-buti mo. Buti-buti mo Panginoon. Sa lahat ng oras, sa bawat araw, ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kawa ay magpawalang hanggan. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay nga ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Pinupuri, sinasamba kita. Dakilang Diyos at Panginoon. Tunay nga ika'y walang katulad. Tunay na ika'y di nagbabago. Mabuti ang Diyos na sa
amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Mabuti ang Diyos na sa amin ay nagmamahal. Lord, agam yamang kami, Lord, iti panagayat mo na kami, Lord, iti ayat, kasan mi pulos nga matupod, ken iti marupod doon. Kumadit sa bali ako, mayugkas ako, nagitingiwat, ken kadagiti bibigmit at ako, tinipapusuan ka. Agyamang kami ken ka nga Diyos, agyamyaman kami ako ken ka. Lord, awatin mo ako, dagiting pamadayaw, ken panagyaman mi, may kapoy tinagat mo ni Jesus, unang kakabsat iti. So ikablawan nga kabsat iti naimbag nga rabiin iti tumunggal may sa kanya tayo. Siguro kakabsat hantay nga gbabayag hantay kakabsat iti subject nga hantay nga adalin iti dayto nga rabi. Ta dayto kakabsat iti maysang kapapatgan iti maysang nga namati dayjay makapagtaraon tayo kakabsat iti na espiritualan nga kinatao tayo babayen kadagiti sasaw iti Dios. Iti subject kakabsat nga hantay nga adalin iti dayto nga rabi. Kasano nga hanga masayang dagiti aramid nga inaramid tayo ken Kristo. Dagiti kakabsat sakripisyo tayo nga inaramid tayo iti isusurot tayo kakabsat iti dalan ni Kristo. Iti isusurot tayo kakabsat ken Kristo amok nga nakatadon dagiti inaaramid tayo. Amen. Nakatadon kakabsat dagiti sakripisyo tayo. Yung sakripisyo tayo kakabsat iti pamilya tayo. Yung sakripisyo tayo kakabsat iti sarili tayo. Dagiti banag kakabsat nga gunudan tayo kuma dagiti ambisyon, dagiti banag kakabsat nga abutan tayo. Yung sakripisyo tayo, dagiti kakabsat alang-alang lang, dagiti panang surot tayo ken Kristo. Amen. Yung sakripisyo tayo kakabsat, dagiti banag nga napapatag kanya tayo. Dagiti panag, iti secular kakabsat, the brother Daryl, ang pamu kakabsat, yung pati love life na, yung sakripisyo na. Amen. Tamo yung kakabsat, dahita iti, dapat gamin kakabsat nga aramidin tayo, dadyag sakripisyo tayo. Kin may sapay kakabsat nakatadon dagiti lulo tayo ti susurot tayo ken Kristo. Nakatadon dagiti kumbaga panyon kakabsat nga basbasa, gapulang kakabsat dagiti susurot tayo ken Kristo. Ngamamuyo kakabsat dagita nga sakripisyo kin inaramid tayo kakabsat iti susurot tayo iti Dios. Matitay kakabsat nga masayang dagita. Amen. Matitay kakabsat nga lugi tayo. Amen. Hante kakabsat nga makagunguna kadagita kakabsat nga in sakripisyo tayo kakabsat iti isusurot tayo ken Kristo. Amen. Dagiti in sakripisyo tayo kakabsat dagiti barbarkada tayo. Amen. Dagiti dati adu tayo kakabsat ngem nakapagtalinad tayo dagita kakabsat in sakripisyo may saklanganan ang kabataan tuloy. Amen. Ngano mo yung kakabsat iti Dios dagita nga sakripisyo na makita na kakabsat iti aramidin tayo. Dagita nga sakripisyo kakabsat nga inlatang tayo inaramid tayo kakabsat iti Dios. Kakabsat adanto iti subad na dayta. Amen. Ket kasapulan kakabsat nga hanga masayang dagita nga sakripisyo nga inaramid tayo. Isungorod kakabsat iti adalan tayo tatakasano. Amen. Adda dayi dapat kakabsat nga aramidin tayo tapnon hanga masayang kakabsat dagita nga intay nga in sakripisyo. Ta syempre kakabsat alang tayo iti literal. Nung nagnegosyo tayo kakabsat, nagkapital tayo iti dakkel. At di kahit kakabsat, mayat nga, kahit malugi lang dahi nga negosyo nga in karkarigatan na wano nagkapitalan na. Amen. Siguro kakabsat, awan ti kasjay. Tayo iti may sa kakabsat nga negosyo, kahit na makagunguna iti dakkel, mapalaguna kakabsat, dagita nga kapital ket kastamot kumakakabsat kanya tayo. Maditay kayat kakabsat, nga nagsakripisyo tayo nga umalang iti maawat tayo nga gunguna. Amen. Isu nga dayta kakabsat ti adalan tayo kasano nga hanga masayang kakabsat dagiti sakripisyo tayo. Iti isusurot tayo kakabsat ken Kristo. Ala kakabsat kahit kung ano kanya ta daytoy. Iti isusurot ken Kristo aduman dagiti sakripisyo. Amen. Laglagi pon tayo kakabsat daytoy. Adanto ti gunguna no. Hantay nga masayang maingatan tayo. Dagita kakabsat nga panagsakripisyo tayo iti Diyos. Amen. At kakabsat, kasano nga hanga masayang. Kakabsat iti inak na naala,
iti kwento kakabsat uno istorya ni Apostol Pablo. Amen. Basahan tayo kakabsat 2 Timothy chapter 4 verse 7. Uno alaklatan kakabsat iti 6 tapnon lalo tayo nga maawatan. Di ba kakabsat kahit tayo nga hanga masayang dagitang sakripisyo nga inaramid tayo. Alaan tayo kakabsat adi inaramid ni Apostol Pablo tapnon mangtad kanya tayo kakabsat encourage. Amen. Tapnon masalimot mo tayo kakabsat dahil nga sakripisyo nga inaramid tayo. Kat mga gunudan tayo kakabsat adi guna nga itutumat iti Diyos kanya tayo. Kuna na kakabsat verse 6. Taadda akon ang maidat-daton, ket dagiti aldaw ti ipapanaw ko dimtengen. Kakabsat makita tayo ditoy nga dayji testimony kakabsat ni Apostol Pablo. Nga asidigan kakabsat iso na dayji panangpatay da kanya na. Datta kakabsat kunana ti verse 7 dayto ti inaramid na kakabsat. Nakirupa kak tinasaya at apanakidangadang naturpos ko ti tarayek inaywanak ti pamati. Kakabsat dayta iti kayat ko nga maawatan ti kakabsat. Dahito yung katalo kakabsat nga inaramid ni Apostol Pablo tapnon hanga masayang dagiti bandog na iti susurot na uno sakripisyo na kakabsat ken Kristo. Kunana dita nakirupa kak tinasayat at panakidangadang. Amen. Naturupos ko ti tarayek inaywanak ti pammatik. Kahit ko kakabsat nga dita lang iti kasla paglikawan wenno agbalin kakabsat nga angkla tayo iti pan nakaawat ti kakabsat. Dahito nga subject nga kasano kakabsat nga hanga masayang. Dahito nga sakripisyo tayo kakabsat iti susurot tayo ken Kristo. Kakabsat, ito yung muna nga nakitak-tap nun hang masayang, kakabsat. Kasla di inaramid ni Apostol Pablo, kunana ditoy, nakirupa kak itinasayat apa nakidangadang. Amen. Ni bagatay nga kakabsat nga nasayat apa nakidangadang, adda ka di kakabsat itidakas nga panakidangadang. Amen. Tayo iti makuna kakabsat nga panakidangadang, kakabsat, kunana ti Efeso 6 verse 12, nga hanga kasapulan ditoy kakabsat, iti pinigsaan iti physical. Hangga kapsat nga kasapulan ditoy kunana nga iti panakidangadang hanga kasapulan deji lasag kindara ditoy. Amen. Nya kahit nakapsat nga sawan. Hanga gapo ka kapsat na nasirib ka, nalain ka, na abilidad ka kakapsat. Dayta iti panakidangadang mo tina espiritualan. Amen. Wrong ka kapsat. No dikit iti kahit nga maawatan tayo kumakakapsat ditoy nga iti ina espiritualang nga dangadangan taamok nga ammo tayo kakapsat nga dati kadagita. Spiritual nga dangadangan. Nga iti kasapulan tayo, hangga kapsat nga daji abilidad tayo, laing tayo. No dikit kakapsat, daji pigsa nga aggapo iti Diyos. Amen. Naawatan tayo siguro kakapsat dayjay. Iso nga agbalin no kakapsat nga dakes, wenno wrong kakapsat daji panakidangadang tayo. No lasag kindara ti aramatan tayo. Nya ti kahit kakapsat nga saon, daji aramatan tayo kakapsat iti sarili tayo nga laing abilidad. Dagiti banag kakapsat nga dakanya tayo. Agbaling nga false kakapsat iti panakidangadang tayo. Tata kakapsat, kasano ka di nga nakirupak nga nasayat iti panakidangadang ni Apostol Pablo. Nga kasapulan tayo mo't kakapsat nga aramitin. Kakapsat, nga tapnon iti panakidangadang tayo, agbaling nga nasayat mo't. Ako nakarod kakapsat ada dagiti banag. Nga dakis no kakapsat iti panakidangadang tayo no. Dagiti banag kakapsat nga ada kanya tayo, iso ti gamitin tayo. Iso nga iti alalan tayo, kasano ka di kakapsat nga nakirupak ni Apostol Pablo itinasaya at panakidangadang. Siguro kakapsat luktan tayo. Filipos 3 verse 6. To 8 kakapsat. Kung ano ditoy, ket no maipapan ti rekta nang idadanes na ti iglesia. Ket no maipapanti kinalinteg nga adday ti linteg awan ti pakapilawak. Ngem dagiti banbanag agungguna kanyak idi imbilang ko idaapan na kadadael gapu ken Kristo. Anang nangruna pa iti so amin dagiti banag imbilang ko apan nakadadael gapu tinapateg unay apan nakaammo ken Kristo Jesus nga apok agapu ken kuwa na pinukaw ko amin ket inbilang ko idaarugit tapnon magunudak ni Kristo. Kakabsat iti inaramid gan ni Apostol Pablo no apay, kakabsat nga nasaya iti panakidangadang na makita tayo dita kakabsat. Nga ni Apostol Pablo kakabsat dati sarili na nga kalintagan. Nya kahit kakabsat nga saon. Ni Apostol Pablo kakabsat nagaduti accomplishment na iti lubong. Amen. No ipagpapatangan lang kakabsat iti laing nalaing ni Apostol Pablo tamay sa iso nga agdatakom na iti gobyerno. Ni Apostol Pablo kakabsat
Antay baga kakabsat nga nakunang isunan, no dikit kakabsat, ado dagiti banag kakabsat nga accomplishment kanya na, ngam amuyo kakabsat, han na nga inaramat dagita, iti panakidangadang na tina espiritualan. No dikit kakabsat, makita tayo dita, nga linikutan, amen? In bilang nakakabsat nga rugit, taapay, kakabsat, anya ka diti makita tayo dijay. Nga iti, dangadangang gayam kakabsat tina espiritualan, nasayat nga panakidangadang tina espiritualan, apay nga dagita nga banbanag kakabsat nga hanga kasapulan kakabsat nga dagita ti dapat nga usaran. Amen. Kakabsat ti Apostol Pablo na amiris na kakabsat nga dagiti banbanag kakabsat nga adda kenyana. Hanga dagiti kakabsat iti mangibaligi iti dangadangan natin espiritualan. Ket amoy kakabsat dagiti paspasamak tatta tinakad-adu nga Kristiyano. Amen. Anya ti aramiden da, anya ti priority da. Kakabsat anya ti lablaban ta dagiti kati kararuan no dagiti kakabsat dagiti banag kakabsat nga awan iti banbanag na uno halagana iti hanga kasapulan iti spiritual nga dangadangan. Makita tay kakabsat nakad-adu nga Kristiyano iti kasta. Ure pengarap minsan kakadwa tay kakabsat. Amen. Ngamamuyo kakabsat ipakpakita iti Dios kada iti kakabsat nga imbaga ni Apostol Pablo nga dagita nga banbanag kakabsat no pagpapatanganin kakabsat ti panak dangadangan ti na espiritualan haanin kakabsat nga kasapulan dagita. Amen. Hanga dagita kakabsat iti mangibaligi kanyam iti dangadangan ti na espiritualan. No diket anya kakabsat, anya iti mangibaligi kanyam kakabsat, gapulang kakabsat, daji pigsang aggapo iti Dios. Kuna nang dita kakabsat nabasa tayo. Na imbilang nakakabsat nga pan nakadadaol amin tagijay magunudan na lang ni Kristo. Taapay kakabsat ni Kristo adda kanya nakakabsat iti agkaroon adda kanya na itinamnama ni Kristo eh. Amen. Kita iti ba nagkakabsat nga pagdarikmat lang kakabsat hanga dagita iti dapat nga hanga dagita kakabsat iti mangibaligi kanyam. Ludikit kakabsat ni Kristo. Amen. Dagiti ajipig sang aga po iti Dios. Iso nga dagiti Kristiyano kakabsat nga iti pamaang da iti lubong. Amen. Material nga banag dagiti laing tinsirib da kakabsat hanga dagita ti mangibaligi kanyam. Ta makuha ka pa iti kakabsat matikaw ka. Maalilaw ka. Taapay, kakabsat. Gapo ngamin minsan kakabsat ta, nasirib ka. Ada dagiti banag kakabsat nga adda kanyam. Ada dagiti napapatag kakabsat nga adda kanyam. Amen. Hamo nga mabigbig ngamin minsan kakabsat no adda dagiti ipalubos kuma iti Dios nga dangadangan kanyam. Ket iti aramidem no kakabsat daji aramidem kakabsat daji bukod mo nga kakayanan. Amen. Dagiti banag kakabsat nga adda kanyam isu ti aramidem. Tapik kakabsat daji mo nga hanga mabigbig ko no kakabsat daji kapangyarihan iti Apo. Amen. Ket ni Apostol Pablo kakabsat inbati na dagita taapay kakabsat nakita na kakabsat nga dagijay ket hanga kasapulan ng kakabsat na espiritualan bagamat kanyate kakabsat iti physical kasapulan tay iti material ngem kanyate kakabsat tata mas priority tay kumakakabsat iti kasapulan iti kararwa tayo dayta kakabsat iti daji pigsa nga mangipagbaligi lang kanyate kakabsat iti dangadangan hanga dagiti banag kakabsat nga pagdarikmat lang nga makita kakabsat iti lubong kuna nang kakabsat inbati na dagiti nga banbanag nga napapatag kanya na alang-alang ken Kristo. Kakabsat anya kahit nasawon daytoy. Nga imbati na kakabsat dagiti in sakripisyo na gijay. Iti may isa kakabsat nga nakita, iti bagbaga uno na amiris na Apostol Pablo kahit na nga ma-experience adi kapangyarihan talaga iti Dios. Iti ibagbaga na dito kakabsat, hangakuhan ko nga kasapulan dagiti nga banag. Taapay. Amutay mat kakabsat iti na espiritualan dagiti nga banag hanga kasapulan eh. Iti panangguwagitay kakabsat iti labanan iti na espiritualan. Udikit kakabsat ni Kristo iti Dios kakabsat daji pigsa kakabsat nga kasapulan nga maadda kanya tayo. Daji no apay kakabsat nga imbati ni Apostol Pablo kahit nang ma-experience daji totoo nga kapangyarihan iti Apo. Taapay kakabsat no adda gamin kanya na dagiti nga banag kakabsat tani Apostol Pablo nakad-adu kakabsat dagiti persecution kanya na nakad-adu kakabsat dagiti banag nga napadasan na iti na espiritualan na napadasan na kakabsat iti naibabain ket ni Apostol Pablo kakabsat iti panakitangadang na maipanggep lang maipapan iti lasag kendara mamin ano na lang kumakakabsat nga makisubang. Amen. Kaya nakakabsat nga mangikalintagan iti sarili nang apay kakabsat nga hanay naramid linikudan na kakabsat dagijay taapay nagpakumbaba ta kahit nakakabsat nga ma-experience totoo na jay pigsang aggapo iti Apo. Sungarag nga kuna ng kakabsat 2 Corinthians 12 verse 10 kakabsat nga I am weak, I am strong.
once gamin kakabsat no adda pa lang dagiti pamaang mo nga pigsam sirib mo dagiti ba nagkakabsat nga kupi kupam no adda gamin dagiti hamo nga totoo nga ma-experience ti kapangyarihan iti Dios. Amen. No tikit kakabsat isupay iti umuna nga tarayam no dadagiti sa pangarihan ko makabs Christian tayo dadagi nga danga-danga tin espiritualan. Kasla minsan iti umuna nga tarayan tayo dagiti ba nga kupi kupan tayo. Kakabsat nakalunglungkot kakabsat nga uno naka lidliday kakabsat nga panunutan taapay. Ang mga mga kakabsat ay GT number 1 kakabsat nga tarayam eh. O dahit kakabsat, dahil pigsa kakabsat nga gapo iti Diyos. Dahil totoo ang kakabsat nga ma-experience talaga dahil kapangyarihan iti apo iti biyag mo. Kat ni Apostol Pablo kakabsat, kasi tinaramid na. No api kakabsat nga, I am weak, I am strong. Kakabsat. Iti kinakapoy ko kinakapoy na nagbalin iso na nga napigsa. Kasano dahil kakabsat? Un kakabsat tawan dahil banag kakabsat nga mangpangpatangkan kanyanan. Amen. Dagiti ba nagkakabsat nga iti tao nga dagito minsan kakabsat iti priority da nga iti panunot da kakabsat kasla dita ti paggapon iti pigsan. Amen. Isu iti paggapon itan iti panagkidangatang mo tin espiritualan dita da kakabsat nga masitsuitik taapay mas lalo ka pay kakabsat nga tumangken nga hanga umasidig iti Dios kakabsat no adda dagita nga pagkamkamangan pa lang. Isu nga kanya ti kakabsat adaman kakabsat dagita. Amen. Amen kadi kakabsat. Adaman kakabsat dagitang kanya tayo. Kasapulan kakabsat nga hanga dagita iti priority tayo. Maawatan nyo kakabsat iti bagak. Hanga dagita kakabsat iti pamaang tayo. Hanga dagita kakabsat iti paggapon iti pigsa tayo. No digit kakabsat ma-experience tayo kung mga talaga. Kakabsat tayo totoo nga kapangyarihan iti Diyos. Iti biyag tayo. Amen. Tano ma-experience nga tayo nga totoo kakabsat iti kapangyarihan iti Diyos iti biyag tayo. Certo kakabsat nga nasaya at iti panakidangadang tayo taapay. Kakabsat. Ang gamin nga adi puwersamon kakabsat iti mararamat dita. Kanya kahit kakabsat nga saon, dahil pigsan kakabsat nga gapu iti Diyos iti pamaang mo. Hangasikan kakabsat iti gargaraw no nasaya at iti panakidangadang mo, Diyos iti tigtignay kanyam. Isong nga kanya iti kakabsat no kasano tayo, nga masayang kakabsat dagita nga sakripisyo tayo may sigurado tayo kakabsat nga totoo tayo nga may experience iti kapangyarihan iti apo may totoo tayo kakabsat nga may sure tayo iti sarili tayo nga iti Diyos iti pamaang tayo hanga dagi banag kakabsat nga pagtarikmat hanga dagi banag kakabsat nga pagkanito lang udikit kakabsat iti Diyos tayo suna kakabsat iti mata ginaayon nga kasapulan iti na espiritualan tayo kakabsat nga panagbiag tayo kakabsat iti muna iti may kadwa kakabsat Igimbaga namat lang kakabsat ni Apostol Pablo. Nga kunana, iti may kadwa, naturpos ko, titarayek. Amen. Ako natin kakabsat ng pasa tayo 2 Timothy tatay. Timon unang kakabsat, nakiropa kak tinasayat nga panakidangadang sumaruno. Naturpos ko titarayek. No alaan ti kakabsat tinarabang nga sungbat na dayto. Naturpos ko titarayek. Anya kakabsat ti mapanunot tayo. Kakabsat, hanga nagsardeng isuna. Amen. Hanga kakabsat nga nag-stop. Kasano kakabsat nga naturpos na dahil nga tarayin na. Amen. Kanya ati kakabsat amutay Hebrew 12 kanaay nga madadal ti kakabsat iti tagungtungan dahil Hebrew 12 verse 1. Naiyarig ti kakabsat iti makisal-salisal. Amen. Naiyarig ti kakabsat ti tartaray. Kat no aping amin minsan kakabsat iti tao han nga maturpos wenno malpas kakabsat dayta nga tarayin na nakatado kami kakabsat dagiti makapadagsen. Kat alaan tayo man kakabsat nga example ni Apostol Pablo. No api kakabsat nga imbaga na nga naturpos ko titarayag kakabsat. Alaan tayo mat lang kakabsat kadagiti nga verse. Linikudan na uno inibatan na kakabsat dagiti nga makapadagsen kanya na. Tanong apay gamin kakabsat. Iti may nga tao nga makapagsulong madagdagsenan dayta. Amen. Nakatado dagiti mang padpadagsen kanya na. So nga hangalis to nga makapagtaray. Amen. Kin kastamoten kakabsat nga dagiti ba nagkakabsat nga napapatag kanya na hanga dagiti iti inpahalaganan. No digit kakabsat dagiti mas mahalaga nga ison kakabsat dagiti panang turpos na dagiti tarayin na. Ket dagiti ba nagkakabsat iti likodan na hanan kakabsat nga sinublian. Amen. Kasi di kakabsat tinaramid ni Apostol Pablo. Ababalang kakabsat dagiti nga sungbat. Hanga nagsardeng isuna. No kasano nakakabsat nga naturpos dagiti dagiti ba nagkakabsat nga makita nang hang kailanganan iti na espiritualan nga panagtaray inbati na. Pwede nga kakabsat kanayon nga example ni Bro.
Rolex iji no ag tartaray ka dapat awan dagiti banag nga mangpadagsen kanyam. Amen. Lalo ka hapsat no atleta ka. Dagiti dapat iti fit at ibadom hanga dagiti nakapantalon ka fit. Amen. No digit ka hapsat dapat light lang iti dalam. Tapno taapay makataray ka hapsat nga napartak. Mabasa tayo kahapsat Filipos 3:11-13. Makita tayo di kahapsat nga dagiti banag kahapsat nga hanga napatag kanya na linikudan na. Kat niya tinaramin na kahapsat dagiti masangwanan iti tinurong na. Kahit nangalipasan dagiti kahapsat nga tarayin kas tatay mo't kuma. No kayat tayo kahapsat nga hanga masayang dagiti nga sakripisyo tayo. Kahapsat turpusan tayo dayta nga tarayin nga inted iti Diyos kanya tayo. Wan kahapsat nakatado dagiti padagsen iti na espiritualan. Nakatado kahapsat dagiti makapadagsen kunak kumakahapsat. Ngem kahapsat kanya tayo no apay gamin minsan nga madagdagsenan iti Kristiyano. Kahapsat kurang, amen. Kadagiti sasaw iti Dios nga da kanya na. Ket iti Dios iti sao iti Dios kahapsat, dayto iti nanalagan kanya te. Ngem no pagsasabayan ti kahapsat iti bagbagkatan tayo. Matagsenan ti nga talaga. Isu nga kahapsat dagiti napapatag nga dapat nga ibati tayon, iwagsak. Amen. Tani bagam ngamin kahapsat nga ibatim hanga napatag kanya majay. Iti panagtaray mo. Ket kasi yung kumamot kanya ti kahapsat. Nga dagiti banag nga kahapsat nga hang nga dapaten kahapsat nga espiritualan maininot tay kahapsat nga pagpanawon dagiti. Hang umat kahapsat nga ibaga nga ma-instant nga mabigla dagiti nga maikat. Amen. Kudik kahapsat inuton tay dayta malpas tay lang kahapsat dayta tarayen tay ti na espiritualan. Dayta kahapsat ti may kadwa. Amok nga nalawa kahapsat ti sakop na dayti. Ngem bahan mo sa libro. Mga kwa. Tuno da sumarno kahapsat nga Dr. Nijo. may katlo kahapsat nga inaramin ni Apostol Pablo nga kasapulan tayo nga aramiden inaywanan na ti pamati na. Amen. Ti pamati kahapsat inaywanan na. Itilikudan kahapsat nga pinagpapanawan da ni Apostol Pablo makita tayo kahapsat. Nagtalinaed la tayo suna kahapsat di pudno nga pamati. Dita pamati kahapsat nga bagbagana dita dagi truth ata kahapsat nga faith. Nga uray kahapsat makita tayo dagiti istorya nga dagiti kadua na kahapsat pinagpapanawan da nga iti verse ti Bible nga di may sa isuno nga nagbati. Diba da site. Hang awan iti pinagpapanawan da nga nagmay sa kunana di kahapsat. Kahit nasawan kahapsat ni Apostol Pablo nagtalay na isuna diyan ti pamati nga inawat na nga si pupudno. Bagamat kahapsat 1 Timothy 1:19 ibagbaga na kahapsat kin ni Timoteo dayta nga taginayunem iti pamatim iti naimbag nga nakem tadagita kahapsat iti pinanawan dagiti dadduma ket narbada iti maipapanti pamati kunana dita kahapsat. So nga ni Apostol Pablo kahapsat dagiti ibagbaga na mismo kahapsat mapaspasamak mula kanya na. Di ba 1 Timothy kahapsat makita tayo DJ bagbaga na palang kini Timoteo. Ngam no makita tayo kahapsat ditoy inaywanan na ti pamati nagayam iti 2 Timothy. Hana lang nga imbaga kahapsat dagiti no dikit kahapsat mismo kanya na experience na. No kasano na kahapsat nga inaywanan dayta nga pamati. Amo kahapsat ni Apostol Pablo nagadoy iti naaramid kanya na. Ngam kahapsat dagiti kahapsat nga pasamak kanya na hanggamin kahapsat nga living by sight isuna. Ket amutay met kahapsat nga iti mang destroy kahapsat mangdadali ti living by faith tayo. Dagiti makita. Dagiti pasamak tayo kahapsat minsan ngam ni Apostol Pablo. Nakita tayo kadi kahapsat nga inibatan na dayta nga pamati na. Haan kahapsat. No dikit nagtalay na isuna inaywanan na dayta nga pamati. Amen. Ket dayta kahapsat iti kasapulan tayo met. Nga uray no kahapsat sit langanen nga nabatbati. Amen kahapsat. Aywanan tayo dayta nga pamati. Tadayta nga pamati kahapsat iso ti mangisave kanyam dayta pudno nga pamati. Isu kahapsat iti mangisalakan kanyam. Isu nga tunggal may sa kanya ti kahapsat dayta inawat ti nga pudno nga sasaw iti Dios. Dayta pamati nga inawat ti nga pudno masalimot matante kuma kin maalawadan ti kahapsat. Tanakad adu kahapsat dagiti makita ti lubong. Dagiti makita kahapsat iti matatayo. Nga po pwede kahapsat nga mang dadaal kahapsat dayta nga pamati. Dagiti banag kahapsat nga makita. Amen. Ket makita tayo dito kahapsat no kasano na nga inaywanan iti pamati na. Hang nga nagpatignay, uno nga nagpagaraw kahapsat dagiti pasamak nga na experience na. May paban kahapsat iti wati lubong aji na accomplishment na ti lubong hanga natignay sunad jay. Naywanan na ti pamati na. Dagiti sufferings na, dagiti
banag kakabsat nga na-experience na iti nga nagmamadi, negative, naiwanan na lata ti pamati na kasta tayo kumamot kakabsat nga uray kakabsat ado dagiti experience tayo ado dagiti banag nga makapadasan tayo hantay kung makakabsat nga i-compromise dito nga pamati taapay kakabsat nakasalalay dito iti panakaisalakan iti kararawa tayo so nga makita tayo dito kakabsat no kasano dagiti panagtalek na kininanama na iti Apo ta syempre kakabsat iti may isang atawa dati rikna na tayo amen kadagay kapas nga paspasamak na kakabsat samantalang hanapay nakita day gungunay nga para kanya na ay kahit ko saon kakabsat hanapay nga nagunutan day nga gunguna nga kas promesa pa lang iti Dios day hanapay lang nagunutan kumbaga namnamaon na day ngam hanga nagbaliw kakabsat day panirigan na hanga nagbaliw kakabsat day prinsipyo ni Apostol Pablo nga inpilit na lata kakabsat nga linipas inaywanan dahi pamati na uray no kasla kumbaga iti faith gaming kakabsat dahi namnamaem nga kasla mo iti nanamam iti faith ngam adati namnamam kasi kakabsat iti faith hamo makita kakabsat dahi kumbaga wan hanggang nga hamo masigurado kakabsat dahi pampamatsyam nga mamati kalata kasi tinaramin ni Apostol Pablo nanginanama, amen. Nagururay nga siya anos hanggang kakabsat na turpos na daytang natarain na. Katamo yung kakabsat iti nagimbag nga napasama kanya na basaan ti kakabsat 2 Timothy. Ituloy ti kakabsat kas may sang kas conclusion ng kakabsat. Manipot kita verse 8 kakabsat. Naisagana ang maipaay kanya ti balangat ti kinalinteg. Amen. No kasano kakabsat nga nakapagbaligi ni Apostol Pablo dagiti bagak. Ita kakabsat na kirupak tinasiat nga panakidangadang naturpos ko titarayek inaywanak ti pamati tatta kakabsat manipod ita na isagana maipaay kanyak iti balangat ti kinalinteg kakabsat ada assurance iti salvation ni Apostol Pablo nga ited ko kanya iti Apo tinalinteg nga ukom iti daydi nga aldaw ket saan laing nga kanyak no diket kadagiti so aming nga agayat ti panagparang na kakabsat kanya tayo kas kina Apostol Pablo no kastimot ti aramiden ti kakabsat bagamat narigat na sakripisyo kakabsat pwede da kakabsat nga pagtawanan iwan amen experience mo dagiti banag kakabsat nga nasasakit negatibo ngem kakabsat kas kina Apostol Pablo na maisagana met kanya ti kakabsat di balangat ti kinalinteg nya di kakabsat di pagaran iti Apo no apay kakabsat nga banbanog tayo saksakripisyo tayo kanya kakabsat ti rason. Kahit tayo kakabsat nga magunudan dayjay, di balangat ti kinalinteg. Amen. Awan iti agbanbanog kakabsat nga iti mindset na lang agbannog lang. Awan iti pakinabang na. Kasapulan kanya ti kakabsat agbannog tayo nga adda ti pakinabang tayo. Nya ti tawag mo no kasi kakabsat no agbanbanog awan lang man iti kasla gunggunana. Amen. So, imbaga mo lang kakabsat ni Apostol Pablo, 1 Corinthians 9:27, kakabsat 26, kakabsat nga, sila kalagdandanog ti angin, kanya ti kakabsat maditay ti kasjay. Nga bawat suntok ti kakabsat, adati puntirya tayo. Amen. Bawat panagibitaw ti kakabsat ti danog, kahit kusaon, panag-exert ti kakabsat iti effort, nagigi sakripisyo tayo, kahit tayo nga dati magunguna tayo. So nga iti kanya ti kakabsat no kasanutay nga masayang kakabsat, dagita kakabsat nga sakripisyo tayo dagi imbaga kakabsat ay wano tayo kakabsat tayo pamati tayo uno makirupak tayo tinasad nga panakidangadang nga tayo aramatan tayo kakabsat tayo pigsang agapu iti Diyos hanga dagi banag ti lubong iturpos tayo kakabsat dagita nga tarayan bagamat na narigat kakabsat ado dagi banag kakabsat nga pakaguyudan ko maitiriknam yung kastamatan kakabsat dagi pamati maingatan tayo dagita syerto kakabsat nga hanga masayang dagita nga bandong tayo as kini Apostol Pablo. Siguro kakabsat dagi lang iyawat kon kini. Okay, tuloy ko kabsat. Basit lang atin i-share ko ta adon din na i-share na. Ituloy ko lang kabsat gentin verse tatang yung bagana. 1 Corinthians chapter 9 verse 26 to 27. Aji subject tayo talaga kakabsat inala tayo gentin 1 Corinthians chapter 3 verse 15. Aji rumbeng nga arami din no kasapulan nga arami din tapnohan nga mapukaw no malugi gamin in term na kakabsat di Tagalog kadagijay biag tayo nga inaramid ken Kristo
Pati kinapod nun na kabsat, adun tinalugi. Aji kami sarita nga nalugi, nagkapital mo it, amen. Kaso nasayang di kapital. At nang sarita ay nag-spiritual, pero naawan kanya na tipan na kay salakan. Kit amok, manditay kahit kakabsat iti kasyay. Dito yung kakabsat enti 1 Corinthians chapter, ganti binanggit na tayo iti kabsat tayo, 9:25 to 27. Alak kakabsat ganti 26. Nga kuna na di jay, aji makibakal unog kabkabil nga haan, nga iti angin. Kahit na nga saritain, kasano nga maliklikan iti may nga Kristiyano, aji malugi. Iti biyag na, nga spiritual ken Kristo. Aji, sa palaran nga panagpamati. Palpalaran nga panagpamati. Amen. Aji sarita ka kabsat nga palpalaran hang nga sure. Ket no anagin tayo kabsat aji sarita nga han nga sure, nagadot area na daytoy. Han nga naibasar ti Biblia, pwede nga gaya-gaya lang. Pwede nga dadta lang ta, dadta ti pamilya na. Kasi ang mutay kabsat iti panagpamati nga pudno individual at ang arami din itunggal may sakata tayo. Sitay kakabsat iti mga ramid aji panakay salakan tayo hanggang pwede nga ramidin ti kabsat tayo hanggang pwede nga ramidin ti siya sino man kanya tayo. Individual kada tayo. Dahil tayo kabsat iti sumbat ko. Aji siguraduhin tayo nga aji panagtaray tayo kasi inuwi nga to tayo kakabsat tuktukuyin na di aji spiritual nga dangadangan. Nga han tayo nga palpalaran wenno agdandanog lang iti angin. Katikin na pudno na kabsat iti realidad nga biyag kasta ti insuro ni Satanas nga biyag kanya tayo palpalaran. Iti lubong ka kabsat nagado ka kabsat itata kin nakasanayan tayo mahilig ti palpalaran. Sapay ko mga kabsat iti spiritual hantay nga madala. Hantay kahit nga saritayan na di point ko kakabsat nga hantay nga madala, hantay nga ipasurot nga kasjay. Pauray si tayo nagpalpalaran tayo iti physical nga biyag. Hindi ko din bagag tayo gaya-gaya. No dati makita iti may nga tao ni. Simya at tibiyagda gaputan nag-abroad. Makipagsapalaran na mamudya abroad. Nya pa, padasik mamudya ito ta, ni. Puminpintasin ti ka sa saad ti ba nagbiagda. Padasik mamay. Dahil ta kabsat itinsuro ni Satanas nga panagbiag tayo iti physical. Uno, panagbiag dito lubong. Palpalaran, tiyamba-tiyamba. Kahit nga saritain, awan kasiguraduan na. Pwede nga umokay, pwede nga saan. Kahit iti nakakaskas ang uray iti spiritual kakabsat, nadala iti kaduan nga Kristiyano. Palpalaran, uno tiyamba-tiyamba iti panag-spiritual da. Kahit no kasdi kakabsat, syerto ka di malugi. Syerto ka di kakabsat malugi no, haan nga palpalaran uno tiyamba lang. Kita mo tayo kabsat iti danger na no palpalaran han nga talagang may salakan. May sapay no palpalaran lang. No mabannog ton ngagsap sa palaran, no mabannog ton ngagtiam-tiam ba, serto sumardon iti spiritual. Kahit na nga saritain, haan nga seryoso isu na iti spiritual, tamo na nga di panagtaray na gaya-gaya lang. Nyapay. Amuna prove na iti sarili na nga aramidin na iti spiritual han nga talaga nga concentrate iti apo kuno nabannog ton uno makondem ton kada nga aramidin na iti spiritual di kakabsat iti kahit kung ipuntos di jay sumardo ngayon hanin nagpatuloy nagadon iti nakapasamakan na kata kabsat anya aji kasapulan nga aramidin tayo naibagan ka kabsat iti kabsat tayo gidi answer na bangha-banghayo kuno may sa lang yan. Ije ka kabsat 1 Corinthians yan tinangalan tayo kabsat dito nga verse tayo. Chapter 10 o chapter 3 verse 10 to 17. Ala ko nga kabsat ito muna. Ta medyo rabi ita yon. Gusto lang nga kabsat adi share ko. Inalak lang aji dapat aji starting tay pa lang kasi uray ka dagi Israelita adu ka kabsat iti nagtiamba-tiamba. Adu ka kabsat dagi nagpalpalaran sama-sama sa gayak bagamat simurot da kabsat pero handa talaga seryoso. Adu dagi pinasag iti Dios di jay. Kuna na kabsat dito
1 Corinthians chapter 3. Umuno na kakabsat nga la 20 ala kong kakabsat inala kiti umuno na nga sungbat ko dito verse 1 to following kunana ket siya kakabsat jak na balin iti nakisao kada kayo akas kadagiti na espirituan no di kas kadagiti linalasag kas kadagiti ubing ken Kristo tinaraunan kay tigatas ket saan a karne tadi kay mabalinan idi ket uray ita di kay pay mabalinan talinalasag kayo pay laeng tayo dinto nga adda kada kayo dagiti imon kadagiti susik saan kayo aya alinalasag no diket agbibiyag kayo akas ugali dagiti tataw i negative tayo dito kakabsat umununa talaga tapno ante nga malugi iti spiritual nga biyag tayo bagamat makidangdangadang tayo kakabsat share tuin tayo nga ati panagtartaray tayo kakabsat ati panagpagpag natin iti spiritual nga biyag adda matay diyan ti linalasag nga pagkatao tayo. Nangasaritain, nagado ka kabsat isugarod nga mapapagsisharingan mi lablab sanda dagay patay ng mga sangkap ng laman. Amutay dagay ka kabsat yan ti Pilipos o Epeso, Galacia. Kinamutay ka kabsat nga nagdakkel nga sagabal nga manglugi kada tayo iti spiritual ati sarili tayo nga linalasag nga panagbiag. Yan din share kakabsat iti kabsat tayo. Nalaka iti agibate. Nalaka kakabsat iti agi sakripisyo iti panagadal. Naganak. Ado kakabsat iti nakakaya dagiti nga kadwami. Kinuray dito Biblia kakabsat dagiti apostol. Pero iti narigat aji maibate tuluyan. Aji na develop na biyag nga linalasag kanya tayo. Ni Apostol Paul narigatan dito kakabsat. Aminado iso na Roma chapter 7 verse 11 to following. Kuna nagarod kakabsat iti verse 12 to 14 kuna na dijay pudno nga ti sao iti apo nalintag pudno kaso agbibiyag na nga linalasag. Pinatay nak ti lasag ko kuna na dijay kakabsat. Kahit nga saritain haan nga gap apekto dagiti sao iti apo kanya tayo tapno patayon na wenno kontrolin na aji desire tayo nga nain lubungan mabalin nga dagiti bati tayo subyan tayo mabalin ka kabsat nga agis spiritual tayo makitartaray tayo kakabsat balatas lang ni Judas kasi kin ni Judas kakabsat na napatay iti direp iti lasag na iti John chapter 13 verse 2 dijay kakabsat aji dates nga puso kunana amutay kakabsat aji kunan ni Apostol Paul iti Roma aji agnanaid kanya na nga basol. Isu nga iti talaga may isa nga puntiryatay kakabsat iti panag-spiritual. Aminado tayo. Adda kakabsat iti mangkon control iti sarili tayo nga mabalin nga no mapaluguran tayo kakabsat mapagbigyan tayo isu iti manglugi. Iti panagpamati tayo ken Kristo. Ket nga saritain hantay nga mapakinabangan iti pannakaisalakan. Kasi no agari manin gaminday ta kabsat uray pa yung nagmayat iti starting tayo iti spiritual mabalin tayo nga sumubli iti na lubungan isu nga dayjay kakabsat iti number 1 ni Apostol Paul kunana dijay nabayagin ngay nadadalan na 1 Corinthians chapter 3 dagiti Kristiyano iti Korinto pero nagtalinay da nga linalasag. Kinuray ni Apostol Paul na ibagak ta tayong kabsat, narigatan mo isuna. Iso nga, anya nga kabsat iti pangpatay tayo, iti pitay, iti laman tayo, wano aji linalasag nga pagkatao ta. Nibagatay gamin nga kabsat nga panagbiag nga linalasag. Ito nga kabsat ati, makita tayo nga meaning na iti Biblia. Ginalak mo lang dyan ti Roma chapter 7. Aji, uray amutay kakabsat iti linteg iti apo uray amutay iti spiritual nga banag no agbibiyag tayo nga linalasag mas aja iti mapagpaboran tayo kahit nga saritain may pera tayo di spiritual mas dadakil aja porsyento iti lasag no kang kanawin nga kasjay continuous nga kasjay aging gana nga masubyan tayo aja pan nakaadipon maning isu nga no anagan tayo kakabsat anya iti pangpatay dita anya kakabsat iti pangkontrol dita haang kakabsat nga imubra kadagiti
Kristiyano iti Korintian naganus lang nga sarita wenno gatas lang. Kasi una ni apostol tinaraunan kayo iti gatas madi kay nga makapangan iti karne. Kinandili ko kayo sa malalambot na pagkain. Isu nga tapno kakabsat mapatay tayo iti nainlasagan nga panagbiag tayo kasapulan tayo talaga nadadagsin nga sarita. Nga biblical kakabsat. So nga di tayo saksakitin iti rik na tayo nya pay kakabsat. Di tayo nga aji ignore no minsan agid dating iti sawi iti apo kanya tayo kasla nagdagsin kasla nagrigat nga rami din. Kasla hantay kaya nga rami din. Ura garo dagiti apostol na rigatan da John chapter 6 nadagsen da ito nga sarita kung naday din nagsarita ni Apo Jesus 27 yung tinanggap kakabsat dagiti 11 so nga nakapagtalino idda iso nga iti mang patay kakabsat iti linalasag nga pagkatao tayo sa umot lang iti Dios nga haanen kakabsat nga gidi nalalamuyot nga sarita no dikit din nadadagsen so nga minsan iti dating na iti sa uti apo kanya tayo kasla arado kakabsat iti lasag tayo pero benepisyo diyan ti kararwa tayo et labsa kung dayta kakabsat dayta iti dapat nga number 1 nga assignment din tayo na ti kinapudno na kakabsat 2 Corinthians chapter 10 verse 5 o 4 to 5 nagadupay iti area ti pagkatao tayo nga hampay nga control iti sa uti Dios. Si tay pa lang timang kontrol, kinlasag tay pa lang timang kontrol. Nagadupay kakabsat aji whole iti pagkatao tayo. Addan dagiti siguro area pero iti kinapudno na kabsat adupay. Bagamat adun kakabsat iti nay sakripisyo tayo. Adun kakabsat dagiti bati tayo. Pero adupay kakabsat iti mabakbak kada tayo. Adupay kakabsat iti rumbeng nga mapukaw kada tayo nga linalasag nga pagkatao. Kasi ti linalasag nga pagkatao dita puso tayo data kakabsat data isip tayo prinsipyo gamin tayo. Ti pangpatay tayo dita prinsipyo iti Dios nga nagapu kabsat iti sa una. Labsa kon data iti number 1 tapnohan tayo malugi share tuin tayo nga iti spiritual nga panagbiag tayo mapatpatay tayo kakabsat aji linalasag nga panagbiag tayo masuksukatan iti na espiritualan pudno nga na espiritualan nga panagbiag iti Apo. May kadwa no basahan tayo kabsat yan ti 1 Corinthians chapter 3 verse 10 to following gimbaga na dijay nga awanin iti sabali nga pundasyon iti pamatin dilakit ni Kristo. No subyan tayo kabsat 1 to following uray dagiti Kristiyano kabsat iti Korinto kasdi iti aji prinsipyo da ni Apolos kami ni Pablo kami ni Cephas kami kabsat awan iti siya sino man nga makaisalakan kada tayo ni Kristo lang nga minsan ibasbasi tayo kakabsat iti panagpamati tayo iti tao napasamak dahi ta kabsat iti muna pamati tayo na ti nagbutngan ti kadwan ti nagkurnuan ti kadwan nga aging gana tata tawahan nga ni Kristo. Jigarod na ibag dyan ti nagka-pomedical. Baka minsan gamin kakabsat at dadagay sarita temo tayo at dadamot iti spiritual iso nga kung nagarod kakabsat iti sa uwi ti Apo be aware tayo nanyaman nagadi mangmangig tayo. Kitap no maka-aware tayo kakabsat ni Kristo lang talaga iti sa okin adal lang kakabsat ni Kristo iti dapat pattern tayo iti panagtungpal. At da minsan aji sursurutin tayo nga prinsipyo iti tao. Naganak tayo man, yapay kakabsat, leader tayo man, bakag kamalipay. Iso nga dapat pagipundasyonan tayo kakabsat aji imbaga ni Apostol Paul, Roma chapter 2 verse 5. Iti panag-spiritual tayo kumahanga nakasalig iti sirib iti tao. Prinsipyo iti tao. O 1 Corinthians chapter 2 verse 5. Bakag kamalida pa lang. Uray pa ibaga tayo addadan iti spiritual. Kasanon kakabsat no agdadagdag na aji may iso nga dapat nakabase tayo talaga iti sa iti Apo. Iso nga ron nga kang kanayon tayo uray mangmangig ti seminar, uray pa leader ata, uray pa nagadun kakabsat iti kinasirib pwede nga agkamali. Iso nga iti dapat pattern tayo tapnohan tayo nga malugi ni Kristo lang talaga. Ni Kristo iti pundasyon iti panagpamati tayo.
Kahit nangasara isuna lang nga kabsat iti aji umaddangan tayo tayo isuna mo kakabsat iti nangibati iti addang nga pakaisalakanan tayo. Mapantay nga kabsat iti may katlo. In sangay-sangay ko lang nga kabsat aji in share iti kabsat tayo nga panagay mununa in adutin sakripisyo na naiwanan na ti pamati tinurpos na. No kasanong kakabsat nga mapasamak dayjay may katlo kakabsat diyan ti 1 Corinthians chapter 13 to 14. Anya dayjay kakabsat. Kasapulan nga no ipalasat na tayo kakabsat iti spiritual nga apo iti Dios. Makapagtalinaw tayo nga han nga maurang. Dijay kakabsat digay kalidad iti Kristiyano nga han nga mauram. Mo tayo digay balitok tirak kuna na dijay kakabsat. No digay kayo garami tindaga mauram da digay. Kaya't nga sarita nga kabsat amoy kakabsat sakbay mo nga ipalasat na tayo ni Apo sinuruan na tayo ngayon una. Sakbay kakabsat nga ipalasat na tayo iti spiritual nga Apo iti Dios. Adda kakabsat iti imun una nga suro iti Dios kanya tayo. Nang sarita tininod na tayo imun una. Kaya lang no apay nga mauram no apay kakabsat nga hanga maka lasat iti maysa nga Kristiyano. Ijay gamin ayan ti time nga dapat umigsa isuna tapno makapagbaligi baka hantay nagamit baka hantay kakabsat maususar. Ket sa bali ti pangususaran tayo. Mutay kakabsat ati spiritual nga po iso dagito gidi na sakit nga hantay kahit nga dalanen. Gidi negatibo. Muyo kakabsat na alak may isang example. Ammo tayo nga sakbay nga nay kabil dagiti tallo nga gagayem ni Daniel iti horno ket handa nga nauram. Adda kakabsat nagkapitalan da. Han nga basta kabsat na impapuor wenno impauram aji king Nabucodonosor dagijay. Adda kabsat iti tinakderanda. Dahil kakabsat iti develop iti Diyos kanya tayo. Sakbay kakabsat nga mapantay dyan ti porson, kadagiti nasasakit. Adda kakabsat iti rumbeng nga aramidin tayo. Numaysa-maysain tayo garod kakabsat. Amutay dayjay. Kasanong agbaligi kadagiti negatibo. Uno nasasakit, uno spiritual nga apoy. Diba ang kanain tayo bang mangeg, aganos, kasi dagita kakabsat dagiti armas kadagiti no adda gamin kakabsat aji bagamat positibo iti lasag pero danger iti kararwa tayo, napait iti kararwa tayo. So aji agtepel, aganos agtepel nya pay kakabsat, agitured, ang agibales. Aji agpakumbaba masapatan. Dagiti gami kakabsat dagiti panagbiag tapno dumalan dijay kinitilas na aji prinsipyo dagiti tallo nga gagayem ni Daniel. Aji kinapudno da iti Dios nagtalinaod da nga kinapudno. Makita tay dijay kakabsat amin dan ti pagamat hang na discuss dijay no ayan ni Daniel idijay pero diyan ti porosyon aminin nga addi diyan ti sangwanan aji pinatakder iti ari nga ribulto nagkurnuda amin agadi lang talon. Ipakita da dijay kakabsat aji kinapudnuda. Kanya tayo kakabsat may prove dayta aji garud yung bagak tatay kasano nga may prove tayo iti kinaanos aji pa nagtepel no wamut iti mang dangdanggil aji rik na tayo. Naglaka kakabsat iti agsarita nga aganos agiturid naawan iti iturturid tayo. Naawan iti anusan tayo. Amen. Naawan iti tip-tipelan tayo. Naawan iti unawain tayo. Naglaka kakabsat nga ibaga dayta ngem ti kinapudno na intun dumalan tayo dita. No hantay kakabsat nga naka-prepare matinag tayo dita. Isu nga ron nga bagak tatay sakbay nga ipalasat iti Dios iti maysa nga banag nga pangtes na kanya tayo inadalan muno sinuruan natin nga muno na iti Dios. Dapat tapno agbaligi tayo tahantay nga mauram ramaten tayo aji panawin nga ipapay iti Dios kanya tayo tapno dumalan tayo man dijay prepare tayo nga sumango.
kasla ka dagiti talo ka kabsat prepare da. Nagtalinaid da nga napudno iti Dios. Tamuda kabsat aji kabailan iti Dios ken kwada. So aji nang tay pamati mo lang. Panagbiag iti pamati. Dumalan tayo magnatay ka kabsat uno dapat mapagbaligyan tayo iti spiritual nga apo iti apo. May sapay dito kabsat nakita. Digi iti may katlo. Yung baga na kabsat iti 16 to 17. May sagamin dito yung kabsat nga tatak tayo. Sa kunan na di jay templo na kay iti Dios iti espiritu ti agtataeng kanyayo. Tapno maturpos tayo kakabsat iti Espiritu Santo gamin iti apo isuna iti mangi-sustain kanya tayo. Tapno makapagtalinay tayo yung ganat panungpalan. Uray dumalan tayo kakabsat iti Great Tribulation. Tapno nga malugi kakabsat iti biag tayo ken Kristo. Espiritu Santo kakabsat iti kasapulan nga mapagtalinay tayo kanya. Amo tayo kakabsat iti lesson na tayo tahan tayo nga pagliddaangin. Agannad tayo. Tayo suna kakabsat iti aji driver wenno isuna kakabsat iti tatak iti panakaisalakan tayo. Ephesians chapter 1 verse 13. Kin iti last na banggit pa tayo kakabsat iti kabsat tayo. Yan ti Hebrew chapter 10 35 to following. Tinaikabil ko DJ kabsat aji panagtuloy nga mang aji basag lang nga kabsat aji adagamin kahit kung ay punto dito kabsat. Dito yung timaudi. Panagtalinaid nga mangsurot kadagiti pagayatan iti Dios aging ganat panungpalan. Dito kakabsat Hebrew chapter 10 35 to following. Kunan na jay kasapulan nyo iti anos sa aji panaganos isu jadi pakagunudan nga kabsat iti aji gunguna. Kunan na di jay iti nalintag agbiag to iti pamati. Ta haan nga kay aywan iti kararwak agadi agsanod. Ket nga saritaan dito kabsat aji panagtalinaid nga sumurot kadagiti pagayatan iti Dios aging ganat panungpalan. Ta dito Biblia adda nagtalinaid kaso adi panagtalinaid da kabsat hanga iti pagayatan iti Dios iti sinurot da. Kang kanayon tayo kakabsat madaldalanan Matthew 7:21 to following. Nag-stay dadagiti kakabsat. Pero apay nga handa nga na save. Adda iti kurang inaramid da. Nag-stay da ngagpaiso pero adda pagayatan iti Dios nga handa nga naramid. Pero adamot pagayatan kakabsat iti Dios nga naramid da. Kaso kurang. Isu nga kanya tayo kakabsat tapnohan tayo malugi. Agtalinaid tayo nga sumurot kadagiti pagayatan iti Dios. Mutay dejay. Behavioral kinajay patpatrabaho iti ako kanya tayo. Nga dahi ta kakabsat turpusin tayo kung ganat panungpalan. Share to, antay malugi. Kapantayin kakabsat iti last verse tayo. Iti Santiago, kakabsat ko na dito. Chapter 1 verse 12. Santiago chapter 1 verse 12 kunan na nagasat ti tawa makaitured iti pannakasulisog tainton masuuten awaten nanto ti balangat nga inkari iti apo kadagiti agayat ken kuana amutay kakabsat atis imbaga na dito nga nagasat dagiti makaitured iti sulisog ken pannakasuot iti gamin spiritual tay nga biag kakabsat negative positive ti dadalanen tay dita. Amen. Magnatay datat kakabsat isang sangbunte nga negative may kaduag atake ni Satanas positive. Dapat negative positive makapagbaligi tayo. Tadijay kakabsat iti pakaygunudan iti panakaisalakan. Nga dayjay kakabsat nga panagbaligi iti negative positive. Turpusin tayo dita patayman kuno iti may kaduag nga yain ni Kristo. Kuno dayjay tanggapon tayo iti ingkari iti Dios nga balangat surugon guna. Amutay dayjay biag nagkanayon. Tumagdir tayo mga kabsat, tag-pray tayo iti apo. Yawat yung ni Brother Alexis iti mauding pangagkara. Kabsat yaman tayo iti apo kaya kasamat nga ikararagan tayo titulong iti apo dagiti nangagan tayo nga sa sauna. Nagtito ken managparabol nga Dios sa maming nga rakat sa dilangit. Apong yamyaman kami iti panakalpasapot ti aramid ni. Alang apo iti baliki na pangrunan apo dagiti nakabakbak nang manen apo nga sa saom. Nisuda apo ti nang rinneg ko apo. Nangisabat apo dagiti kasapulan mi at nang agdama iti spiritual mi yung apo. Lord, agyamang kami apo ta may samanin apo dito nga wake up call kata kami apo nga namati apo tamno nga masayang nga masakripisyo apo.
iti panakaisalakan mi Apo. Lord, kinunama po kada giti sasaw, ngayon karim kada kami Lord, ngayon paalalam kada kami Lord, ngayon iti panakaisalakan mi kat as-asidigan Apo, Yes, Lord. nga nakadigiti damo Apo. Yes. Ket Lord, nakasidigan o Apo, Lord, tulungan na kami nga daytoy ket nga masayang o Apo, nga masakripisyo, Apo nga may sapalaran o Apo nga may sugal iti panakaisalakan mi Lord. Tamo mi Apo nga iti kararwa, iti panakaisalakan o Apo may maisalang Apo dayta ket no ma-miss mi Apo dayta amin Apo nga may pasubli pa yung no ma-restore o Apo dayta. Oray pa'y sapulin mi o Apo nga sigaganit-git Apo, oray pa'y agsangit kami o Apo, mamati kami Apo nga iti panakaisalakan Lord. Maminsan mo lang Apo nga inted ka na may misalang nga favor Apo kada kami dayta Lord. So nga Lord, dayta ko mati kanayon mi Apo nga panpanunutin tunggal kanito ken tunggal agreeing kami tibigat Apo. Di panakaisalakan o Apo nga anytime po pwede kami Apo nga sumango Apo dita sangwana. Miso nga kailangan ma-secured ken may pagtalined mi Apo daytoy o Apo. Ket Lord, agyaman kami taynikan na kami Apo dagiti agdudumaw Apo nga sirib ken kaalaman man tatan Apo nga rabiin. Kasano mi Lord nga ma-secure Apo daytoy nga panakaisalakan o Apo. Nga kas kinunan ni Apostol Pablo, suna Apo iti nangibaga kada kami, suna Apo iti nagtestimony o Apo, nga po iti naramid na Apo dijay nakirupak suna iti nainkalintigan wenno nasaya at nga panakidangadang o Apo. Lord, amumi Apo nga ti spiritual nga biyaget may isa nga battle Apo daytoy, may isa nga dangadangan o Apo daytoy o Apo iti panakaisalakan. So Lord, tulungan na kami lang nga sumunod yan ti tamang panuntunan. Takno ang kami nga spiritually ma-foul wenno ma-disqualified o Apo. Ken kastamat ni Apostol Pablo Apo nga tinurpos na o Apo, nalang rinugyan o Apo, oray na ni Apo mi nga Jesus o Apo, nalpas na no Apo, ingana ti las, iti anges na o Apo. Ket Lord, tulungan na kami o Apo, nga maiturpos mi o Apo, may karkarigatan mi Apo nga maiturpos. Bali wala o Apo, dagiti sakripisyo mi, tamamati kami o Apo, daktakil mat aji gungunami o Apo. Ken kastamit Lord, nga iti naiwanan, iti kinupikupan Apo ni Apostol Pablo, iti pamati na o Apo. Nga dagiti banbanag Apo ti rabaw iti daga, tammo na Lord, nga mas napatpatig, mas Apo dakdakil di awatin na Apo nga gungunam. Lord, tulungan na kami lang o Apo, nga ti dapat isaalang-alang mi nga kupikupan mi o Apo, tinapatig kada kami, di mapukaw ti pamati mi o Apo. Ta Apo dito nga nakasalalay Apo ti pamati, kinunam Apo kadagiti sasaom o Apo, makasarak kanto kaya iti pamati Apo no umay ka Apo dito rabaw iti daga. Lord, no, nagtalinay iti pamati. So Lord, tulungan na kami Apo nga may-maintain mi o Apo, mapatibay mi, mapalagdami Apo iti pamati. Halang nga umiso Apo nga nakatapaw kami kanyam, nakapundasyon kami kanyam Lord. Suutin mi ti bagbagi mi no kasano di pa nagpundasyon mi Apo yan ti bato. Ta Apo ammi nga makita Apo dagiti motive mi o Apo, duduma kami ti makagapo iti panagpundasyon mi Apo ti panagpamati mi Apo ken ni Kristo. Yung Lord, amumi nga sikay ti Dios o Apo babaen iti Apo iso na ti mangipakita. No sino iti kasano kami Apo nga nagpundasyon Apo ken ni Kristo. Makita Apo dayta, babaen iti reaction mi, response mi ti tunggal pagsubok Lord. Lord, agyaman kami kanyam kadaytoy Apo nga rabii ti pananglawlawag mo kada kami o Apo, magyaman kami mo to Apo. Taurehan to nga may kabil Apo daytoy numatay kami Apo daytoy nga kasabian daytoy Apo nga quotation ng kabil na Apostol Paul. Natalgad kami tumot Apo nga awaten, itegnanayon Apo nga gungunan. Lord, agyaman kami kanyam, dagiti Apo, tikid daw kindawat mi, kasasamit Lord, dagiti kakadwami Lord, amin nga physically nakadwami, sapay lakuma. Lord, spiritually, at datata Apo nga presentada, mapanpanunot da, maututob da Apo, dagiti sasom tapno, danan anay Apo nga pigsa, ken kirid da mo Apo. At no daytoy Apo, pada-pada kami nga maiturpos, nga nati panungpalan no Apo. Lord, agyaman kami, dagiti tikid daw kindawat mi, may kapoy tinagan po mga Jesus. Kung natin kakabisat iti.